Paul Okoye receive woto woto after the post he drop concerning Instagram influencer, that popular Instagram influencer who talk say if any boy no dey give her million, she no dey dey, she no dey follow. Say her body na money money. So my people, Paul Okoye come go chook mouth for the matter. Inside last week, the girl really go viral for that talk wey she talk concerning boys and how they go dey give am money. So Paul Okoye come go post talk say, make I just read am for una wetin im talk, my people. He come talk say, as long, okay, make I first read the first one for now. He come talk say, what will happen if you continue to allow some of those idiots to influence your daughter? So he continued by saying, as long as you continue to allow some of these idiots to influence your daughter, money, bill him, bill him, know your worth, know your worth. He must have this and that in his account, blah, blah, blah. More girls will continue to fall victims. Okay, now Paul Okoye, wey dem know as Rudy Boy, he come drop this post, but he no mention people name. He come talk say those mothers wey e dey allow their daughter to influence by wetin those idiots, he say those. I'm not sure say im dey talk to one person. If you say those, e mean say many people na im dey talk to. He come talk say if you continue to dey let dem dey influence your daughter because of money, pay bills, gba, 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 gba. He say more girls go still dey fall victim. But then again, my people, me, I no really sure say Paul Okoye dey refer to that girl wey talk say dem go pay am million, million. Me, I feel say na the two ladies, Ghanaian and Nigeria ladies wey dey kpai so because of 1 million naira. Me, I feel so na im make Paul drop this post. Wetin una think? Me, I no sure say na this lady wey dem dey call, wetin be her name, Sadabo. E get the way name take dey sha. Make una no vex. Me, I feel say Paul Okoye dey refer to them because he said those. Those no mean one person. If he dey talk to one person, mean say that. He not say that. He say those girls. Okay, my people, he don drop the post, he come comot. Now, this lady, young lady wey dem dey call Sadabo or Sadabo, the popular girl wey dey go viral recently, dey talk say if dem no give am millions, e no dey date guy. He come go reply Rudy Boy, which is Paul Okoye. He no still mention name, but everybody know say na Paul Okoye na she dey talk to. So she come talk say, make I read am for una, my ogbonge and amazing people. She come talk say, I hear say one artist wey get dada say I dey spoil una daughters like dudu. Why do you think your new wife married you? Your ex-wife wey be understand with you, wetin she gain? Do not you betray her for a gold digger like me? Like I mean, no be say you fine or you get one kind swag wey go make that beautiful model marry you. Small girl come for the money. Help me tell her that I'm proud of her. You be old man, no dey reason like boy under 20. One more thing, always be polite when talking to ladies. Do not be rude, young boy. Hey, hey. My people, this matter, some people say they support her, some people say lie lie, they no support her. She no fit dey talk to our celebrity rude boy like that. My people, wetin una think for this matter? Una feel say the way this lady take replied her, e dey nice, or una feel say this lady for no reply because Rudy no mention name, and moreover, this lady too no still mention name o. Or una feel say no be those two girls wey kpai when dem talk say make man give dem 1 million wey dem go travel meet two friends, go get their meet man for house, ask me o, make we really talk truth. Those two girls, so dem be wan do threesome? How two best friends go travel go see one man? Hey, so no be that one I even dey now, make we talk about this matter. So wetin una feel say this lady do so? Una feel say wetin she do dey good or wetin she do no dey nice? For me, this post wey Rudy Boy drop, I feel say Rudy Boy dey refer to the two ladies wey kpai recently. Na wetin I feel, my people. Make dem read the comment well wey him drop. You go know say he no dey talk to one person. And wetin Rudy Boy talk, Rudy Boy no talk lie, which is Paul Okoye. If most ladies no take time, see wetin happen to these beautiful ladies, one Ghanaian, one Nigeria. Na family, na person born dem, na family dem for come, dem give their family pain. So mothers really need to talk to their daughters more, cause this money of the thing don kpai many ladies because of money. How much be 1,500,000 wey those two ladies go lost their life for? You see am, my people. So wetin Rudy talk, me no blame Rudy. That post make sense, you get. Wetin the guy still talk say na money na im make Rudy new wife marry am. Wetin una think, my people? That one na story for another day. Una feel say the lady really love Rudy Boy, or na money e go for? Or una feel say if to say Rudy no get money as a divorcee, this lady for marry am, if to say na okada man? Some people go say, oh, no like better thing. For me, the lady wey dem dey call Sabado, something like that, for no just reply. But then again, she herself no still mention name, my people. So na the matter be that o, dem don draw Rudy Boy kidney leg, yeah, dem don drag the leg for matter wey post wey be say him suffer drop on him own. So my people, na the matter be that. Everywhere don scatter for Instagram. Some people dey support the young girl, while some people dey support Rudy Boy. So my people, na the matter wey I carry come be this. Make una no forget subscribe to this channel. Help me like the video. Make you no forget help me share. I go see una for my next video. Bye for now.